O, dyn ni wedi bod yn rhan o'r ail strand, sef y dylunio lefel uchel. Mae wedi bod yn ddiddorol cael rhoi mewnbwn i'r broses, felly, a cael cyfle nôl yn yr ysgol i arbrofi efo technegau gwahanol. Mae'r fframwaith cymwysau digidol wedi cael ei gyhoeddi, felly dyn ni wedi bod yn arbrofi fe hwnna. A bod yna, mae'n jyst yn gyfle iach iddyn ni gael rhoi mewnbwn i'r holl broses. Wel, yn ein grŵp ni, dyn ni wedi bod yn edrych ar, yn amlwg, cynnwys yr mathemateg ar hifedd yn mynd yn ei flaen. Ond dwi'n meddwl y neges bwysig sy'n dod o'r ymchwil dyn ni wedi'i wneud ydy. Mae'n dod yn bwysig nid yn unig beth dyn ni ddysgu, ond sut dyn ni ddysgu fe hefyd. Felly mae'r pedagogaeth dyn ni wedi ddarllen yn aml yn gwledydd eraill efo potensiol i gael ei ymrwymo a'i cymhwyso yn olad yma hefyd. Yn ein grŵp ni, dyn ni wedi cael nifer o bobl yn dod i siarad efo ni. O'r grŵp i hyn, mae yna nifer o arbenigwyr wedi siarad o fewn y grŵp, a hefyd pobl o Gymru, o tu allan i Gymru, a mi wedi bod yn ddiddorol clywed i bar nhw am ffordd i liwio'r cwricwlwm yn symud yn ei flaen. Wel, o'r 25 ohono ni sydd wedi bod yn rhan o'r grŵp, mae wedi bod yn gyfle i ni gyd-drafod mewn cyfarfodydd ar hyd a lled Cymru, a wedi cael amser i edrych ar cwricwlau gwledydd eraill. Mae gennym ni pobl sydd wedi astudio Ffindir, Singapore, Taleithiau Canada ac yn y blaen, a wedi bod yn ddiddorol darllen sydd wedi'i drosglwyddo beth sydd yn gweithio mewn gwledydd eraill i'n sefyllfa ni yma yng Nghymru. Wel, i fi, mae wedi bod yn gyfle i edrych ar y fframwaith cymwysau digidol. Dwi wedi bod yn edrych ar weithiau efo codio yn yr ysgol mewn sefyllfaoedd mathemategol. Mae'r fframwaith cymwysau digidol wedi cael ei gyhoeddi, hwnna di'r elfen gyntaf ar waith. A hefyd, mae bod yn ddiddorol iawn darllen am y pedagogaeth sydd yn gweithio'n dda mewn gwledydd eraill. Edrych ar sut ydyn ni'n gorfforu beth fel metabydbyddiaeth yn y cwricwlwm newydd, a hefyd edrych ar agweddau tuag at fathemateg. Dwi'n meddwl mae gennym ni le i wella hynna a gyfer symud ymlaen. A gyfer paratoi at y stran nesaf, stran 3, bydd rhaid i'r grŵp mathemateg ar hifedd benderfynu ni am beth fydd cynnwys y cwricwlwm newydd. Efallai mae yna gyfle fan hyn edrych ar beth sydd yn gweithio ar hyn o bryd, beth sydd ddim yn gweithio yn gallu cael ei dynnu o na. Felly mae'n gyfnod cyffroes iawn iddyn ni fel athrawon yn rhan o'r broses yma yn cael ei wneud yn mewnbwn ar gynnwys y cwricwlwm newydd.